Shalom, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu, tanggal 19 September 2021. Kekelengen Tuhan tetap nemani kita kerina anak-anakNa i ja pa pe kita ringan, terkhusus i bas keluarga besar GBKP Runggun Balige. Mari dage, sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kebaktin Minggu tanggal 19 September 2021 enda, Kam kap Dibata si masu-masusa. Alu bage kebenaren katandu, banci ialoken kami, idalanken kami, sue bagi si ngena atendu saja. Ajari kerina kami anak-anakndu, Tuhan, alu kepentarenndu, gelah alu bage tuhu-tuhu igejapken kami kekelengen Tuhan, penampat Tuhan, tetap negu-negu kegeluhen kami kerinana. I bas gelar Tuhan Yesus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas 2 Korinti 1 ayat 8 seh 11. Mari ras-ras kita mperdiateken bahan renungenta enda. Bagenda me kerna kata Dibata. O senina-senina, la ate kami la ietehndu kerna kiniseran si inanami kami i Propinsi Asia. Kiniseran si nindih kami e lebih asa si ngasup kami nggengkenca, seh maka lanai lit arapen kami nggeluh. Bage beratna, seh maka enggo iakap kami idabuhken ukumen mate man kami. Tapi si enda jadi gelah ola kami ernalem man diri kami, tapi man Dibata saja, si mpekeke kalak si enggo mate. Enggo ipulahina kami i bas erbage-bage ancaman kematen si ngeri nari, janah tetap nge kami ipulahina. Enggo itamaken kami pengarapen kami man baNa, maka Ia ka nge tole si mulahi kami. Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton. Alu bage, erkiteken nterem kalak ertoto guna kami, nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Mejuah-juah man banta kerina, anak-anak Tuhan i ja pa pe kita kerinana ringan. Minggu notoken serayan Tuhan sada, i bas Minggu tanggal 19 September 2021, e me Minggu si mabai kita guna nggejapken mulihi kerna ulina sura-sura Dibata, nandangi kita kerina anak-anakNa, terkhusus i bas ndilo anak-anak Tuhan jadi serayanNa, guna pembarken kerna kata Dibata. Janah selaku ringring ni Kristus, baik ngawan perpulungen Tuhan, kita kerina serayan Tuhan pe kepeken nggeluh i bas pertoton, gelah tuhu-tuhu kita megegeh sada ras si debanna. Gelah alu bage, sigejapken gegeh toto e luar biasa man kerina anak-anak Tuhan si tetap erpengarapen ku Tuhan Dibata saja. Siinget, tantangna kita jadi serayan Tuhan e, baik pandita, pertua, diaken, lit kepeken liturgi penangkuhen, pendeta, pertua, diaken. Si mengatakensa i bas liturgi e, "Adi tuhu bage atendu, nindulah tuhu bage ateku." Igejapken kita bahwa dahin pelayanen e enggo seh man banta. Janah kepeken i bas kita ndahiken dahin Tuhan e, kita erdahin guna Tuhan. Labo kita erdahin guna manusia. Ertina, bicara tantangan kai pe si reh nderpa kita, selaku serayan Tuhan e, kepeken kita harus megegeh. La kita murah megelut, enda me tentuna i bas dahiken dahin Tuhan e, harus kepeken ngasup kita megenggeng i bas kekelengen Tuhan. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Temanta sekali enda ngatakensa perpulungen notoken serayan. Bagi bahan renungenta enda, arah kegeluhen pelayanen Paulus, tupung ia i Propinsi Asia secara khusus. Mbue kal kiniseran-kiniseran si inanamina, tapi la ia mela ngatakensa man perpulungen i Korinti bahwa situhuna melala nge kiniseran si nihadapina. Alu bage, kiniseran si nindih kegeluhenna kepeken lebih asa ngasup ia nggengkenca, seh maka lanai lit arapenna nggeluh. Bage beratna, seh maka enggo iakapna idabuhken ukumen mate man bana. Tapi si enda jadi kepeken, gelah ola Paulus ernalem kempak dirina jine, tapi ernalem kempak Dibata saja. Seh makana igejapken Paulus uga Dibata engkelengi kerna kegeluhenna. Enggo ipulahi Tuhan Dibata i bas erbage-bage ancaman kematen si ngeri nari, janah tetap nge ipulahi Tuhan, erkiteken pengarapenna man Tuhan Dibata saja. Bagi ayat 11 ndai, "Kam pe isampatindu ka kami alu pertoton, alu bage erkiteken nterem kalak ertoto guna kami. Nterem ka pe kalak si ngataken bujur erkiteken kami, sebab Dibata enggo ncidahken lias ateNa man kami." Sekali nari, Paulus tetap ia mindo man perpulungen i Korinti, gelah ola lupa notoken kegeluhenna i bas ndahiken dahin pelayanen e. Janah aminna pe, mbue kiniseran si nihadapi Paulus i bas pelayanenna. Kepeken si enda kerinana gelah Paulus tetap ia ernalem kempak Tuhan Dibata saja, labo ia ernalem kempak dirina jine. Igejapken Paulus, turut campur tan Tuhan Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenna, semaka malem atena i bas ndahiken dahin pelayanen e, nggeluh sitatang-tatangen i bas pertoton. Bage ka pe tentuna kita kerina anak-anak Tuhan. Tetap kita nggeluh sitatang-tatangen i bas pertoton. Erkiteken kai? Erkiteken serayan Tuhan e, labo ia super bisa, me bage dage. Labo ia Superman. Tuhu melala kekurangenna i bas ndahiken dahin pelayanen e. Tapi perawan di perpulungen Tuhan harus ka pe kepeken nggeluh sitatang-tatangen i bas pertoton, terlebih-lebih kita kerina serayan Tuhan. Sapi-sapi kita serayan Tuhan pe tetap notoken sada ras debanna. Enda me erbahansa bahwa kita ndahiken dahin pelayanen e, labo kita ernalem kempak dirinta sendiri, tapi kita ernalem kempak Tuhan Dibata saja. Ia me kepala gereja si ngkawali kerina perdalanen pelayanen i tengah-tengah doni enda. Gelah alu bage, gereja Tuhan e la banci pecah. Gereja Tuhan e harus ersada, nggeluh i bas pertoton ras Tuhan Dibata kepeken si pengasup kita kerinana guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata saja. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah bahan ogenta nuriken kerna Esra. Esra e me sekalak si beluh kerna pedah Dibata. Esra si mabai bangsa Israel i bas perdalanenna i pembuangen nari menuju ku Jerusalem. Janah Esra mabai bangsa Israel enda gelahna ertoto, erpuasa, peteruk diri i lebe-lebe Dibata. I bas proses perdalanenna tuhu pasti melala musuh-musuh si banci saja mengancam kegeluhen bangsa enda. Semakana arah ertoto, erpuasa, peteruk diri i lebe-lebe Dibata, enda ngatakensa gelahna Tuhan Dibata saja si nelamatken kalak enda i bas perdalanenna mulih ku Jerusalem e alu mejuah-juah, la kurang sada kai pe. Janah Esra mela kal kepeken ia mindo man raja kerna tentera si erkuda, si banci saja pe si ngkawalisa kerna perdalanenna, tapi enggo itetapkenna i bas ukurna, enggo ikatakenna pe man raja bahwa Tuhan Dibata si ngasup mulahi kegeluhenna i bas ancaman-ancaman musuh nari, kidekah perdalanenna enda i bas pembuangen nari menuju ku Jerusalem. Tuhan Dibata kepeken si ngkawalisa kegeluhenna kerinana. Ertina bapa nande senina ras turang, kalak si mengandalkan kuasa Tuhan Dibata pasti ijagai Tuhan, la pernah ipemelakan Tuhan. Enda me padan Dibata man kalak si ernalem kempak Ia, pasti ijagai, ikawali Tuhan kegeluhenna, semakana selamat me kerna kegeluhen kalak si ernalem kempak Tuhan Dibata saja. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Arah bahan invokasionta nuriken kerna Ester. To pepulunglah kerina kalak Jahudi si lit i kuta Susan enda. Ertoto dingen erpuasalah kam kerina guna aku. Kai kin maksudna kata enda? Kepeken tupung si e terjadi masalah. I ja raja enggo mereken perentah gelahna Haman perdana menteri harus ihamati, e mekap erjimpuh i lebe-lebena. Mordeka ngenca lang. Engkai maka bage? Erkiteken i bas sada tradisi bangsa Jahudi, la banci kalak enda nembah man manusia, tapi nembah man Dibata saja. Si enda me erbahanca Haman tuhu-tuhu nembeh kal atena nandangi Mordekai. Janah enggo ieteh Haman bahwa Mordekai enda ia bangsa Jahudi. Labo ia saja atena ngkernepkenca, tapi kerina bangsa Jahudi, baik si nguda, si metua, diberu bage pe danak-danak, janah e nge erbahanca aru kal ate si Mordekai. Makana ipindokenna penampat man si Ester, gelahna banci ikatakenna man raja kerna sura-sura Haman si la mehuli enda. Tapi Ester pe lit nge kepeken perbeben i bas ia. La banci kepeken ia pe ate-atena ndahi raja. Lit kepeken aturen-aturen si harus enda iikuti Ester. E maka nina Ester, "Adi bage, ertoto dingen erpuasalah kerna aku. Aku ras suruh-suruhenku pe bage ka ibahan kami, erpuasa ertoto sedekah telu wari teluh berngi. Kepeken bangsa Jahudi enda selamat me, janah Haman kepeken mate ia i bas tiang gantungen si atena ibahanna guna Mordekai." Erlajar kita bapa nande, kai si enggo ilakoken Haman man Mordekai? Ia erbahan tiang gantungen guna Mordekai. Kepeken Haman sendiri si mate i bas tiang gantungen si ibahanna. Ertina, ise si menggali lobang, ia ka nge kepeken si masuk ku bas lubang e. Ise si erbahan jahat man temanna, kepeken ia sendiri si ngaloken ukumen man bana. Hukum tabur tuai. Ise si erbahan si mehuli, pasti ialokenna ka mehuli. Tapi ise si ngelakoken la mehuli, pasti ialokenna ka si la mehuli. Apai dage si pilih kita? Tentuna pilihen enda lit i bas tanta. Dibata enggo mereken akal budi man banta. Marilah erlajar kita, gelah tuhu-tuhu sibahan kita mehuli. Ola balas perbahanen si jahat alu si jahat. Tapi balaslah perbahanen si jahat alu perbahanen si mehuli, gelah kita ndatken pasu-pasu i bas Tuhan Dibata nari. Sekali nari, Minggu notoken serayan Tuhan sada enda, marilah sitatang-tatangen kita i bas ertoto man Tuhan Dibata. Bage ka pe, marilah i bas pusuh perukuren si bersih, sidahi Tuhan Dibata guna pembarken kerna Kata Dibata, guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Jadi serayan Tuhan kita pe, enda tentuna perkuah ate Tuhan, labo erkiteken kinibeluhenta, kehebatenta, lang, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata. Ilayakken Tuhan kita, iatanken Tuhan denga kita masuk ku bas rancangan Tuhan Dibata si mehuli, guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. E maka marilah, alu meteruk ukur, sidahi Tuhan, guna pembarken katana ku sebelang-belang doni enda, terutama i bas perpulungenta i ja kita tading. Marilah tetap semangat ras pakeken gegeh Tuhan Dibata, i bas kita tetap melayani Tuhan, rikut ngoni perpulungenta pe tetap notoken serayan kekelengen kami enda kerinana. Gelah kita kerina pe tetap nggeluh ersada i bas nggeluh si keleng-kelengen bagi si ngena ate Tuhan Dibata saja. Terkhusus pe man ngawan ni perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, terutama i bas keluarga besar GBKP Runggun Balige. Marilah, segelah kita pe sitatang-tatangen i bas pertoton, erkiteken gegeh toto luar biasa nandangi kita kerina anak-anakNa. La pernah kita itadingken Tuhan, tapi terus kita ijagai, ikawali Tuhan kegeluhenta. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masu kerina kami anak-anakndu, gelah alu bage kebenaren katandu enda pe penggegehi kiniteken kami, semaka malem ate kami. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus tetap si masu-masu kegeluhenta. Selamat hari Minggu. Bujur.